Bah, je vous fais une vidéo spéciale. M'en fous du pendant vol. C'est du JCJ avec de la musique, des bruitages récupérés du jeu. Allez, c'est parti. Ça commence bien pour moi. Oh là là, Captain America, c'est bon quoi. Vol mystique, c'est Nico qui attaque en premier, mais laisse tomber quoi. C'est un peu le fait avec un exploseur sur un tacticien. Non mais ce match il est perdu d'avance. Ça devrait être nerveux sur Captain. C'est que se protéger. Ah putain, il a rien pris. Et voilà, la bande son est passée. J'espère que ça vous a plu. Et puis pour finir, on va faire un truc tout bidon. C'est ça. On va gagner un peu de vie. Voilà. Et on va attendre de se faire défoncer. Ça c'est pas très violent. Et Captain America va nous faire même pas malicia nous a fini. C'est fini.